e whatalo whatu Samoa I le nei Afiafi. Ma lo le malanga, ma lo le folau, ma lo le soifua manuia ma le langi e mama. Tātou tāpua I le atua. O maia ia tātou wifo maia tātou puna nou. Ia tātou tō te tuli lumo le li o le na whaia I tātou. O walo tātou atua lava ia. O I tātou foi o le nuu ua whanga ina e ia. Ma le lafu ma moe o I lona ao. Se o tātou te tālo. Le atua tolu tasi pa I ae. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sā. Ia whaamanuina, ma whaamane e ina lo suafa pa ia e whaavavau lava. Whaafetai lo anganga sa mua au muri au, I tiute ma whaiva. Sa whea ngai ma lo mātou watu nuu I le nei aso. Mātou te tatalo le musunga lo anganga. Ia taita ia le nei sao ninga wa amatalia. Ia whaatino I le pamaoni ma le mingao I urunga. A waela ngona le whatau waa ma le le ato atoa I lau sila whanga pa ia. Ona o Yesu wala tuai le nei tatalo. Amene. O le whaitau wina o le tusi pa ia. O le amaua le tusi whaitau mo tātou le nei Afiafi. Tusa ai ma le tusi o le au tau mawhai a le kalesia e whakasa. Mai le whea ngai ngā fau. O le tusi a le apostolo Paulo I Roma. Roma lona mata upu e se fulu ma le lua. A mata le whaitau ma le whai upu e tolu. E o atu le whai upu e walu. O te whaitau wina nisio o whai upu. Whaafonga mai au a whionga pa ia le atua. A wao le alofa tu no wa tu uina mai a te au. O te whai atuai a te o tau uma. Au o le whaasili le manatu o se tasi le mea wa te tau o na manatu ai. A ia ma le manatu. Ia tusa ma le tofinga o le whaatua tua wa taitasi. Ma tofu ai mai le atua. A wafa pei o I tu tino e tele le tino e tasi. Ai le tasi se whaiva I tu tino uma. E whaapea I tātou nei le to tele. Ua tino e tasi a ke riso. Ma ua whaafewhangai ai I tu tino. O loo ese fo I a tātou mea ua tuwhaina mai le alofa tu noa. Ua foa ina mai a te I tātou. Po ole perfeta. Ia whaatatauina ma le tofi o le whaatuatua. Ia whamanuia mai le tua le tātou whaitau ma le whalongolongo inisio ana whionga pa ia. Ia tū mau pe ia te ia lona mamalu ma lona vi inga e whaavavau. E whaavavau lava. Amene. O le launga e le suafa te mā, le alo ma le anganga sa. Amene. Maua le matua ma le Roma, mata upo e sifururua e whaongaina se vaenga o le whai upo e ono, e whai mamatua. O loo ese fo I a tātou mea e tuwhaina mai le lofa tū noa, ua foa ina mai a te I tātou. O leo tua ma whauwhaunga I le nea Afiafi, whaata ua lou vala wina I mea lofa, ua maua. Whaata ua lo vala wina I mea lofa. Ua maua. O le vala wina o se tangata, mo se wha moe whaapitoa. O te tali tonu, o le matawha ioi tu pito lea le atua. O tangata ua whana nau mai. Ua ta oto ai le wha moe pa ia o le atua. Mo lona soifua. O le whesili ua tūlai mai. E whape whea o na tātou iloa le wha moe o le atua. Mo lo tātou wola.
Sa ili le atua e ala i le tatalo. O waro malama lava o onga alo tātou wari. E pei o le tui atu. Ona tatala mai lea i ate oe. E mana tua le loto le whelo inga Yesu ma saulo i le ala i tamaseko. Na whetala i atu ai Yesu. Saulo e. Ai se ha wa e sau ba mai ai ate. Na matua whaate ia lava saulo. Ile mea ua tupu. Wa whape atu o ia. Oi oe. Oi oe. O au o Yesu. Wa e sau wa mai ai. O na whai mai leo saulo. Lea li ie. O lea se mea te whina ngalo i ai o te whaia. Wa tali atu Yesu. Wa ouwala wina oe whai oe maipu o le tala lelei. E mo mori lo i ngoa inu ese. Sa lilo i le manatu o saulo. O le wha moe wha pitoa lea. Na soi fua mai ai i le lalolagi. A o tau ao mai manongi o le lolo. I le tusi sa whaita wina. O loo mata te tele ai le ai oia le apostolo Paulo. I le au kersiano whaatua tua. O loo au mau i Roma. Ia tu mau le lofa tu no le tua. Ia ngalu lue whaatasi. Ma ia lofa le tasi i le tasi. I le whealo fani ma le loto ngā tasi. O na fusia whaatasi leo i la tau i ake riso. Ma whaao ngā. Ma whaata ua mea lofa ua tuwhaina ma fua ina ia i la tau. O tofi o lo ngaru lue ai. Ia whaatino i le ato atoa ma le whaamaoni. Lo lato wala wina e pei o le perfeta. Ia whaata tau wina ma le tofi o le whaatu atua. Po ole ti a kono. Ia whai le whaivo le ti a kono. Po ole awao. Ia hao ao atu ia. Po ole apo apoai. Ia apo apoai o ia. O le fōa ai mea. Ia whaia ma le matamau. O le pule. Ia whaia ma le whilinga. O le whai mea rofa. Ia whaia ma le loto fia. O le apo inga lea ma le ai oia Paulo. Ua fofola ma le mauti noa. Ma tau tino le taunu unga la tau te maua pe a whaatino au nanga. I le ato atoa ma le whamaoni. O na lato maua leo le lofa tu noa le tua. E whai ma whaavai papa. O no lato wola whaatua tua. Samoa e. Nā o se wha manatu. O le a lava le tofi ua wala wina ngā lue ai. Ngā lue ma le wha maoni. A wā o tofi ua maua. O mea lofa lea mai lea tua ua fōai. Mō lauso i fua e te au nai. I so se ngā luenga o lo wha o ngā i lauso i fua ma le ola. E le ngata i a Samoa. Ai wha sili nai le soifua lilo. Mo le tautua ina o le atua malana ngā luenga. We are all gifted. Se o tātou te talo. O le atua o lo tātou maluia ma lo tātou malosi. O le atua o le fōwhanga. O le atua o le ami o tonu. O le atua o lo whātonu tonu whalau. Ma pae la ei i mea siri e tai ai le soifua ma le ola. O le tangata whaatau waa ma le anga sala. Whaafetai wa e manula wa singa sa whea ngai ma loa tu nuu le nei aso.
Ua māloa fua ai lao I lo walofa lea. Ua wha mālo le pule. Wha mālo le tai malanga. Ua uri masao ai la mātou fōlaunga I le lona whale nei o māsina o le nei tausanga. O lo walofa, ua sili lava lea. Whaafetai le tua mō lau tusi pa ia. O le fetua I popula e ao ngā e sanga tapu e ai le ola whaatua tua. O le au kerusiano talitonu matalia le tala le lei a Yesu Keriso. E ao ngā fo'i e hao ao. A o hai ai a mātou wa mionga. A wā ua whai lava si tele vave o le suinga o le o langa ua iai nei. Whaafetai lo wanganga pa ia I ona whaiva o le whaufautua. Ma le whaamalo si au I taimi mātou te vaivai ai. Ma taimi e ngalua ai le soifuanga I whaalave tutupu o le o langa. A o le whaafetai sili, o le whātoa I le loina ke riso le mālosi o le oti ma le tunga mau. Ua maua ai lo tātou wawanoa I le manuia e whaavavau. Pe a whai tātou te talia o ia I le salamo whaamaoni. Tātou whātou ese o na ua tātou te ena le musumusunga le anganga pa ia. I ala tātou te manuia ai. Ai le ngata I lea ua tātou mua I saili le oa ma le tamao a inga o le lalo langi. Ahe ua whaatua nai I lona fina ngalo alofa. Tātou whaatou ese o na olo tātou tau whaatau wa aina o isi uso a tangata. O le wa aimau lalo I le isi uso ua whai le mahala ma lepe ai le vano nofo le lei. A vea le maliu ma le toi tuo Yesu e tafi e se ai le tangata tuai. Ia tupu se moe fou mo le atua malona malo e whaavavau. Whaamanuia si o mātou watu nuu o pele o Samoa. Mai maunga te tele se I o lava I se ua au pito I titi. Whaamanuia le whainga malo o loo taita ia lo mātou watu nuu. Maua le poto ma le ata mai e whaatino ai au omnanga mo le manuia o ona tangata malona si o manga. Whaamanuia manga le lei I le au whainga ruenga to tofia le atua I so se fata whaitaulanga. O la tau o lo no manu I talo sanga mo le manuia o Samoa maona tangata nuu. Alo whangia le atu motu o le Pasifika wa afia I suinga te tele o le tau. O whaalave whale natura. Ma le ano anoa I o whaamai ese. Wa lofia ai le lalo langi atoa. Alofa ma e hanga le leia I la tau o whea ngai ngase tu mau o le tino. Ia lango maluina moenga o ti ngā ma mawhatianga o lo whea ngai ma I la tau. O le mātou te tālo lea whaatasi ai ma te tālo le leoa. O lo ofo I nātu o le au whai te tālo ia so umai le au noa. Ia whaia I ailo fina ngalo. Ai le o mātou loto. I le suafa mamalu lava o Yesu Keriso, wa ala tuaile nei te tālo. Amene. Tātou vi atu le atua I le pese, ua sau nia I le au whai pese.
Tātou whaiu le nei sauninga i talo. Tu mau mai pe lunga ia i mātou lau whanau le lofa silisili ese ma le anga le lei o lau o fio. Le mafutanga mawhanawhana maroua nganga pa ia i aso uma e le au noa. Ona o Yesu wahala tuai le nei te talo. Amen.